Saungut kibru kibala syak keno kum kita kinong lute surok ba enet sik. Ya kabala tip kerteng kum uriki tangsang umus tafaling do ukershan bor marwen bat usyam warjiri. Kila syak kem noh kipulit kribhoi distrik halor kejing suba bekil don keti ban lute bat syok yunongnya bat nongbot jokwe kali kidokha kebat mu bat penpoi dokha syak jela. La kem mi kite kisaungut kade hadin kejingyo jing tip ba kilet ban lute da ka basyo bat dat ya unongnya bat nongbut jongkowe ke belero pick up ke bakit dokha bat hakaba kalaja hanin ke siteng met haki benta ke surok ba net sek bat ke bahap hapo uput usam ke snong sang bangla hariboy district kipulit kribhoy tang mario jingtip halor ke jingja syak lute bat syak syok syak dat unongnya bat nongbut jongte ke kali kit dokha kila penlong ye jing pahara bat hakabakum kete ke jing pahara nengkong kila yo ban kem yuriki tangsang bat Mustafa Lingdo kibala pendenkam da kali olto kebadan yu number AS Notway FN Sauar Notar hadin katapat kilayo kem sa yu kershan bor marwen badu syam warjri kiba pendenkam da kali belano kabom syam dan number plate abaya dei pat kete jingjia ki plate kribhoy kila register case persya iki kata kadai ru hadin bikilayo ban priang ki jahar bat halor kete jingjia nakileng ki plate kindang penlong ging toket kenang ban lap syuk iki weipat ki badon keti hakikam ban lute nagi kali ki bayat bayang surok ba net sek bat bahap po put usam kribhoy district hakini ki arlai benai kila bun hakini ki complaints bangiyo kamtam nagi driver ki ba nya men ki pick up nagi truck nagi bagi don ki brio ki bawan bangi on ki ba le robbery ki wan ki pensange kali majong ki show kita nang tu pada bagi tu ki mobile ka bisa te halor kata ka district kala simkhia ikani nang ta ngila man nagi station ngila pha bagi le bagi mobile patrolling te menen kami ka jia kumta hi hang ni hajan shan bangla kadon gwe ka pick up ka ba ka bawan asam kede ka bakit dokha ka bare mani samarga te driver pha sange ki wan ar kali ki pen sange ka pick up nang ta ki yo ban assault yo ban show ki driver baru handiman nang ta ki yo ban tu ka bisa ki mobile phone yo ki kita mesti di mobile patrolling ki alert ki apa staff apa nampo PS nang ta ke like special team ya patrolling baru kan nampo an ni yo ban ditin ka kawai ka kali hang ni hajan paham sih te hang tu udan we accuse kimot ban pet we accuse hang tu hiu syabat ko jen ki tangsang tu badan lang bat tau Mustafa Lindo yo ban pet te dia be ki polis te kumba hadin stengin tai ki yo ban kem yu uli pet ajan ka garaj yo ban kem te kumta ro supply badan sa armut badan lang te kita armut ki kerteng ki Kershan bor marwen badu syam wajri te kita armi yo ban kem te uniu reki tangsang badu Mustafa ki kidan ka kali ka alto ka badan ka number plate ke AS01FN 4202 te kini armut pada Kershan bor marwen badu syam wajri kidan ka white balelo kata bam dan number plate te boro sawon ila syakem te ngila ai ki kendon jongkaan kepada bat ka causing hurt ka highway robbery wrongful restraint te kumjuk minta kapor ngilayo ke FIR on driver te ngin forward iki sa thana te ngilayo Mustafa udeu bangilayo jingtip udeu brio ba bun ki case register ju ha asam ro udeu habitual offender hi bamlin mantu te kagara ju minta nginang ong mantoket manginpet ki bun ha ki bike ki kali asam di bani yo i ha to garage te ngin dalayo ka custody ju ning sa baik ban lihat bahasa search tinggi suspek bagi lap dia bagi ni kali gili batu na asam nang tu pada bagi si imat ki syaira ini kali sa Bangladesh te kata bro ka jing toket kan sawan bahas kemat te menta te kita mutahi bang ila register ke FIR lagi tenang ni pada ingin layo ka custody kan saya ka jing toket